ndabaramutse mwese mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Tugiye kumviriza amajambo y'Imana aho tugiye gufata umwanya mutoya atari muremure kugira ngo twumvirize icyo Imana itubwira. Reka dusome amajambo abanze atujane mu butumwa bwiza bwa Matayo. Butumwa bwiza bwa Matayo mu gice ca kabiri tubanze tuhasome imirongo mike mbere si na mike no murongo umwe gusa. Igice ca kabiri umurongo wa gatatu. Urufatiro muraza kurubona nimba abakozi b'Imana badufashije ni ubwoba bw'ubuzima. Urufatiro ni ubwoba bw'ubuzima. Gatatu, umwami Herode avyumvise ahagarikana umutima n'abi Yerusalemu bose. Usomye ku murongo wa 4 ucubona cavuga ngo akoranya abaherezi bakuru n'abanyabwenge b'ivyanditswe bose bo muri ubwo bwoko arababaza ati Kristo azovukira hehe? Ijambo ni ubwoba bw'ubuzima. Uyu Herode usomye mu majambo twamye twumva kuva ku munsi w'ejo n'uno munsi nagoma ndababwire, Herode yari umwami. Kandi umwami hari umuntu yo kwipfuza kuba umwami, kandi n'uwo bari ngaha vyipfuza nanje ndamukeje. Ndibuka uwundi munsi turi ahantu i Nairobi turi muri seminaire, hari hageze mu gihe c'amatora, baca babaza mu manyeshengero ati ninde muntu ashaka kwitoza kuzoba umukuru w'igihugu? Hariya n'abantu bize bafise amadoktora, ubufise diplome nto, abafise maîtrise. Nca mbona abantu benshi, abakozi b'Imana benshi bavuye hirya no hino, mbona abapastori baraje kugira ngo babasengere, kugira ngo Imana ibigomvye Imana izitore umwe muri abo bantu kugira ngo izo mwimike abo mwami w'igihugu ca Kenya. Mbega ubu nohamagara ati ninde ashaka kuzokwitoza mu mwaka w'ibihumbi 2000 ni najyari hazoba amatora? Ati umuntu w'umunyakigobe yumva afise umuhamagaro kugira ngo tumusengere Imana imuteye iteka azoba umwami. No bahamagara harimwe aboza. Ntaco ngira urugero ntimurarugera ko mugabo ndabibipfurije. Hallelujah. Mago niwe yitavye wenyene ngo amen. Ngira ngo Mago arafise icipfuzo. Yavuze amen cyane. Mugabo reka mvuge iri jambo. Umwami gutwara ni ibintu abantu bipfuza. Nagomba kuvuga nti mbega mu kigobe hoba harimo uvyipfuza, mugabo tutavyipfuza hazogera igihe umuntu avyipfuze kuko afise impamya bushobozi, ari umunyapolitike, afise umuhamagaro, yumva mu mutima ati nanje hari ico nofasha igihugu, no kivana ngaha nkagishikana ngaha. Si bibi, ni ikintu ciza cyane. Mugabo ndakubwire ngo abami abatwara burya ntimugire ngo nibo borohewe kurusha abandi bose. Abami abategetsi ntimugire ngo nibo vyorohera kubaho kurusha wewe. Haraho umuntu yimvira ngo je ndi Nyarucari, mfise amagume, mfise ibibazo kuko ntari umwami. Mugabo umuntu wese arashobora guhura n'ikibazo kandi akagira ubwoba, akagira ingorane ari ico ari. Mwari muzi ko n'abakuru mu vya gisirikare, umukuru mu vya gisirikare areka kuba umwami mugabo afise icubahiro kimutuma we aba umusoda, mugabo hampande yo kuba umusoda aba afise nawe abamurinze kugira ngo hamwe nuko ari umusoda arindwe n'abandi basoda. Bisigura ngo afise ubwoba bw'iki? Afise ubwoba bw'ubuzima. Arafise ubwoba bw'uko umwanya wari wo wose ntiyizigira. Nahari umusoda arazi kurasa bikenewe, arazi manevre, arabizi. Mugabo avuga ati wapi umutekano wanje ntukwiye, reka ndondere abasirikare. Kandi uko akuza icubahiro c'igisirikare niko akuza n'abamucungera benshi. Uko niko isi itunganije kandi nivyo. Urya muntu abafise amabanga kumucungera birakenewe.
mugabo reka tuvuge ku bijanye n'ubwoba bw'ubuzima. Herode nk'umwami atwara Isirayeli muri ico gihe, yumva amakuru azanywe na bande, n'abanyabwenge b'inyenyeri baje babaza bati hari inyenyeri yavuye iburasirazuba, turagomba yerekana ahavukiye umwami. Ejo Mago yarabivuze, yavuze ati mbega bene data, umwami atega ubwoba n'umwana w'imyaka 2 avutse nk'umwami, naho yoba data ari umwami. Bene data, umwana w'imyaka 2 ninde yotera ubwoba mu bari ngaha naho tutarabami? Wumvise atuye umuntu n'umusirikare akomeye, atuye umuntu n'umusirikare agatega ubwoba n'umwana w'imyaka 2. Mugabo Bibiliya ivuga ngo iki? Ivuze ngo yumvise ayo makuru ko hari umwami yavutse, kandi bije kuvugwa n'abantu atarabayiretre. No kuvuga ngo sabantu batize, sabantu batazi ivyo bavuze. Herode avuga ati aya majambo sayo gufyina, ahagarikana umutima n'abi Yerusalemu bose, aca atangura kwiyumvira ivyokogwa. Uyu Herode burya rero namwize ko ibintu bitari bike bene data, kandi mvuga ngo nashaka ngo adufashe. Umwami nimba ahagarika umutima, umwami akagira ubwoba, mbega jewe na wewe nitwe twobubura ko biteye ubwoba? Ninde dafise kimuhagaritse umutima, kimuteye ubwoba, kimuteye uruhagarara mu buzima? Ninde atagira kimuteye ubwoba mu buzima? Abandi bafise ibibateye ubwoba vy'ubukene, abandi bafise ibibateye ubwoba vy'uko batagira akazi. Abigeme turi kumwe bafise ubwoba bw'uko ninde azohava ndabisha ryiza. Abigeme n'ubwoba. Abo barukanye uyu mwaka wa 2021 murabona ingene batewe iteka. Umuntu acavuga ati none ku umwaka mbona ari wo bose bagiriwe ibakwe, jewe ko nasigaye ubwo wa 2022 hari uzondabisha ryiza. Ubwo n'ubwoba ni nisengesho. Abasore bafise ubwoba ati abandi barabishoboye, nuko bafise imiryango, nuko bakora, barashigikiwe. Jewe ndi nyakamwe navutse mu muryango atana batuzi, none jewe nogira mariage nk'iyabandi bagize. Nukuvuga mu mayira abiri uwo ni hari akavuga ati bijya n'ivyabarya. Aho yarizeye umwami Yesu ati vyoba vyiza jewe nzopfuma nihana, mugabo ndabe ingene nogira ibiciriritse, tuvugane n'uwo twovyumva kumwe, ntaca Imana izobibibona nta kundi, bizotugirira ikigongwe. Ubwo n'ubwoba bwa bamwe bari ngaha. Ibiteye ubwoba sinobidondagura, twava tubimaramo umwanya, mugabo reka ngaruke ku vy'uyu mwami Herode. Uyu mwami Herode hamwe n'ubwo bwoba afise nk'umwami, nk'umuntu azi politike, nk'umuntu adafa nagomba mvuge ngo adashobora gutoboka mu kuvuga. Hariho abantu mu kuvuga apfa ibyo avuze, kandi abavuga mu mvugo itababarira amatwi avuga ngo uyu ntavuze aratobotse. Nukuvuga avuze amajambo atamubereye, atarakwiye kuvuga. Nk'umwami arigumya mu mutima, arinyigisha, ndi umunyapolitike, ntegerezwa kuvuga nk'umuntu azi ibyo avuze. Abanyabwenge bamuravye mu maso, amaze no kubatuma ko bakamwemeza ati niko vyanditswe kwi Betlehemu hi Buyuda ari uwo mwama azovukira. Reka turabe ku murongo w'8 aho gatonyi muri ico gice nyane twasomye. Umurongo w'8 uvuga ngo atuma i Betlehemu ati mugende mubaze mushirutse umwete ivy'uwo mwana, nimwamubona muce muza kumbarira ngo nanje nje kugira gute, kumushengerera. Akenge k'umunyapolitiki akenge k'umwami avuga ati jewe ahabondaba mu maso bakabona nahahamutse, n'abanyagihugu bose bahava biruka, kuko yari yumvise uwundi mwami.
kandi ashingiwe intahe n'abantu atari bijuju. Mugabo arigumanya ati reka mfata umutima, hajya wari mukumuca mu kanwa. Umwami yumvise ko hari uwundi mwami, umutima wa hariho abandi bavuga ngo yaciye aja kuri po, kuvuga yaciye aja yumva mu nda bikorogana. Umwami kandi avuzwa n'abantu batihenda, bakamwemeza ati ni Betlehemu hi Yudaya nihazovukira. Aca arigumya atego aramira ibigundu vy'amate. Mugabo abona ko zinyazwe, tigende mubaririkirize aho yavukiye, hanyuma nabo banyabwenge mubakurikire, abo bamajusi muze kuraba hatumbereye, nibaheza mukamubona mukamenya vyose, muce muza mumubwire nanje ngende kugira gute kumushengerera. Ni koko yagomba agende kumushengerera. Uwo mutima ni koko yari afise ivyiyumviro byo kugira ngo agende kumushengerera. Mu mutima hari akantu k'agakoko kitwa uburyarya bw'abantu biyita abanyabwenge, abantu biyita abanyapolitike, avuga amajambo meza mugabo inyuma yiwe hari ikintu kidasanzwe. Kuko Bibiliya ivuga ngo iki? Kuko hari umugambi Imana yari itumye kugira ngo uwo mwana aze kandi afise mission yo kugira ngo acungure amahanga. Bahejeje kubiririmba ba Mugisha. Imana irabimenya ati karya burya buryarya bwurya munyapolitike, bwurya mwami arihenda. Imana ituma marayika agenda burira abajanywe n'igikorwa cyo mu mutima ati burya ntimusubize hahandi. Ujya yababwiye ngo muze kumushira amakuru, ujya n'umwononye, ujya n'umubisha agomba kwica umwana. Arabakevye ati nimuce mu yindi nzira. Ararindira. Abarundi bavuze ngo bwenge naguhenze kibuye nakududuye. Hari abantu biyumvira ngo nabanyabwenge imbere y'iyi Imana umuremyi w'ijuru n'isi. Hari umuntu yiyumvira ngo hari trike yogira Imana umuremyi w'ijuru n'isi. Herode ati muragenda mu mushengere. Mugabo Imana yari izi ko atari kushengera, ari kugomba kwica umwana. Ibwira bazanye no gusenga umwana ati ntimusubize muri ijya nzira. Barakevya. Maze abonye amasaha ararenze, aca afata ingingo rero za gisirikare. Ati kugira ngo nkureho wese, genda muhere ku mwana w'imyaka 2 nirenga niri munsi bose mukureho, ngira ngo n'uwo mwana apfamwe. Ikibazo, operation yararesije, umwana yarapfuye. Marayika abwira Yosefu, abwira na Mariya ati fata kayira muhunge, hari mbwebwe, hari umugome, hari umubisha agomba kwica umwana. Babarahungiye iwacu muri Afrika mu gihugu ca Egiputa. Hallelujah. Burya twarakiriye umwami Yesu bene data. Bala la Afrika, umugabane wa Afrika twarahungishije umwami Yesu. Haraho mpanda vyumvira ngavuga nti Imana yaraduteye iteka. Burya Yesu yaranyoye amazi avuye ngahe Burundi. Mwari mubizi? Yesu yaranyoye amazi avuye hajya aha mu Rutovu. Yarayanyoye. Nili nuruzi rutunze Egiputa. Nukuvuga abazi amakuru ya Egiputa rutahari ntibariho. Nico cyatuma n'amahanga ahungira iwabo, kuko iwabo ndi habura indya. Mugaba amazi agenda gufasha Egiputa yavuye i Burundi. Hallelujah. Kintu ciza cyane bene data. Ndavuga ngo singomba kuvuga byinshi ko ndabona amasaha arenganye. Mugabo ndagomba kuvuga ngo bene data, kugira ubwoba bw'ubuzima bituma abantu bagira ibibazo byinshi no kugomba kwiteranya n'Imana. Reka ndakubwire ngo iyo agenda kumushengerera akagenda akagira nk'uko abandi, kuko abaje kumushengerera ntiyabarusha icubahiro, ntiyabarusha n'ubwenge, mugabo baca bugufi bagenda bavuga bati uyu mwami twabimenye ko ari we inyenyeri yaje imwerekeye, kandi nawe yaje nk'inyenyeri igomba kumurikira isi ngo abantu bave mu mwijima baje mu muco.
Haleluya. Aha ndavuga ngo uburyarya butugize ni bwinshi kuko atamwanya. Reka tumere nk'abavuga gutya, ndakubwire ngo Imana irakuzi. Harabaje ku Noweli kuza gushengerera umukiza, mugabo bafise amajwi menshi mu mutima, bagendana ubwoba. Ndavuga ngo hari uwaje kugira ngo amare ubwoba umuntu wese afise ubwoba, kuko Yesu niwe vyose. Hari abantu bagira ubwoba kuri ubu buzima bugufinya dufise imbere yacu, aho umuntu utwanumaguye atunumagura mu myaka ingahe itarenga 70, iyo arambye akagira 80. Nukuvuga ngo ku mpera y'iyo myaka utwa wiyumvira ko ari gwawe ubutanguye kuraba, uturaba tukuraba, muganga akubwira ngo reka ivyo nivyo reka. Bene data, hari ikintu Imana yamishuriye muri ino minsi, aho abantu bakira abajene bashaka kuryama ku mamatera y'amadodoma apima 50 cm 50. Hajya kidundika ko kaza yumva ni sawa kabisa. Naye abagira publicité y'amamatera bagira ngo uryama heza ukagira gute, ukarota neza. Abo n'abaciba amafaranga. Kandi nivyo umuhungu, umusore, umupapa kiri muto agomba kwiryohera ngo yumve ko umubiri umeze neza, arondera urwo rumatera nyene rumeze gutyo onye. Mugabo ndakubwira ni wagera mu myaka 70, mu myaka 80 baca bakubwira ngo genda urondere, hariho urumatera rugumye rumeze nk'iki, nkibuye. Urumva? Atakubwiye ibyo bakubwira ngo genda usasa agasafiri ngo hanyuma uryame ko ngo ugororotse, naho nyene urambije ngo ni uzoba uriko wiyongera iminsi y'ubuzima. Uryamye kuri urwo rumatera, mu kuvyuka babanza kuzana ijeke yo kuguhagurutsa. Bene data, reka kugira ubwoba bw'ubuzima. Ubwoba bw'ubuzima, ubuzima bwacu ni bugufi ku buryo naho isi yo guhenda ukavuga ngo jewe isi yaramboneye, hari ibyo ntafise. Kugira Yesu birahagisha, kugira Yesu yanatosha. Abanyabwenge bavuye iburasirazuba barabimenya, baraza baramushikanira, barapfukama, baramusenga. Aha hari umuntu yoba yaje ngaha vy'ukuri atarizera uwo mwami Yesu, ubu nta si umwana, ariko agiye kuza kandi azoza azanye ingero kugira ngo agerere umuntu wese bikwiranye n'ivyo yakoze. Ubu butumwa bwiza bwaravuzwe haheze imyaka irenga 2000. Yesu yarabayeho, abamubonye barashinze intahe, natwe turiko tuvuga ivyo abandi bavuze. Warizeye Yesu mweneda, uri ngaho ukaba utizeye Yesu, ivyo utinya nivyo uzobona. Ntutinya gupfa. Uratubwira iyo twohungira twese nta urukunda, utuje imbere hanyuma tuguherekeze ntakudushikana aho hantu. Mugabo reka ndakubwire ngo Yesu niwe buzima, niwe ntango y'ubuzima, kandi niwe nyenebwo. Ufise Yesu ntuzogira ubwoba bw'ubuzima. Haleluya. Warizeye Yesu mweneda, ukaba utizeye Yesu, ukaba utaramwakira, jewe ntuntera ubwoba. Wambare neza, ugire mu vyo hejuru no mu vyo hasi, urare muzo hasi no muzo hejuru, urare mu yo gupanga no mu yo wiyubakiye. Ndavuga ngo huna Yesu huna lolote lile. Udagira Yesu ntacufise, ukaburi ngaho utarizera Yesu. Reka ndaguhamagare kandi nagomba nguhagurukire gusahuri tugusengere. Ukaba ufise ubwoba bw'ubuzima, haguruka, Yesu niwe buzima, tugusengere. Ufise ubwoba ico utinya, ndavuga ngo hari Yesu afise byose, ashobora byose, ashobora kukumara ubwoba. Uhaguruke dufatanye mu masengesho. Hari umuntu atarizera Yesu, wewe ndamubwire ngo ntuta ahe kuko ntahuroye. Umuntu yumva afise ubwoba bw'iki na kiriya ave hasi. Ndavuga ngo ngomba guhamagara Yesu amara ubwoba. Ndagomba guhamagara Yesu akuremesha. Ndagomba guhamagara Yesu afise ubushobozi mu maboko. Uyu yabwiye Paulo yamuhishuriwe hajya mu gice ca mbere mu gitabo c'Abifilipi 1:21 avuga ngo jewe kubganje kubaho ni Kristo, gupfa kabari inyungu. Ndipfuza ko iryo tunga wo litahana. Yesu amara ubwoba. Yesu afise byose, ashobora byose.